APHLC asong pen BJP along kachepa-okdun aputhak Deihori APHLC Women Wing atum pen pherangke amei kephapon. Karbi Anglong arlo atok anu along nonputa keso kachelang asai hem kaheloving rat kesung pen chetong nangbomlang. Chiti achiklo niphai 1 arni pen Diphu Donghap Therebasa lapen Thedong anat bus chelengponpo. Karbi Anglong arlo atok anu along nonputa keso kachelang asai hem kaheloving rat kesung pen chetong nangbomlang. Lasonsi lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Lower Tarapung Sarthe Terang arong pen Dolamara an keso aphan nangcharchongsi kachevan. Halapu Sarthe Terang arong amekar Babu So Rongphar ahin pen kachethanpon atengke kesodet Katu Rongpharpi keso arjiding piklo. Pining an pen ningkan 12 lo pusi asarbura Babu So Rongphar pen pherangke athengno chethanpon. Lasi Rongphar hem ahemtun keduk keboidet ajok se kachelang aphan dovai imu kachenamji aphan mathasungdetlo. Lasi Karbi arat aphan kanghon kangjinso theknei lapen ning kemenei abangphu Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC Pabitra Rongpi lapen Education IC in charge EM akehai Richard Tokbi lapen Karbi Anglong kethe keding atum nangrapdunvektha pusi bangso birta achetai along pen choningripon. Lapen kerap kepali ning hangdo pulote bangso number along pali iknon, 6001167833. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Lela non kachepon, kacharchongponbom a-oso asarbura hai. Oh, kalang lo. Ante la non so keso. So keso ke ningkan 12 lo. Anke la-an ta nelitum se chelang thekthe. Lasi non se chelangbom aphrang Arlongchu mondir along ponlo. Amat ningkan isi dotha pulo, do thekthedetlo. Hem bosta avedet amat. Anke nelitum hem chevanthuji amat non puta lapusi bibomlo, pini abangke kardom ahemsi kepon ikji. Kemalhe damji keme keme me ke arnam si chinilo. Nelitum ke keduk kelak choklem chodam thekthe amatsi chevangthurup laso pen. Ako non abangke me chechatji arnam akanghon kangjinso pen meji menu nelitum ke cheponthu ikji. Ante a-oso amen ke? A-oso amen ke Katu Rongpharpi. Oh, nangli men abangke? Neli men ke Buso Rongphar. Ante dak ar kedodun arong men? Dak ke Sarthe Terang arong. Sarthe Terang arong. Dei, te aja nangli la mami ami aning keme pen nangliphan nangrapdunji abang do pute nangli along nangpajoiji ason phone pen, Google pinine phone along putame mante ko pine bank account putame lahai doji ma nangli along? Neli along ke bank account, neli methang abang bank account pine kedo. Passbook kote do seta neli. Non amat ke lapusi aphrang job card pine ta line bomlo, non aphi abangke job card ta chethap Phone number pine kedo. Phone number ta doji. Seta phone number abang ta ha so ahut komat phone number tong en miyang chiteng ni bu. Oh, seta non ke-enbom number non kedo. Enbom ke sa im neli supo phone number do. Chiti achiklo niphai 1 arni pen Diphu Donghap Therebasa lapen Thedong anat bus chelengponpo. Birta kimi Diphu lapen Donghap Therebasa lapen Thedong anat Chiti achiklo niphai 1 arni penke bus chelengponpo pusi bus kativar abangphu Amardip Bey pen pachinipon. Bus driver bus mate hem konglong kativar Amardip Bey pherangke aphan kapachinipon alamthe ke Donghap Therebasa lapen Thedong ahavar arat atum jongsi Diphu rongsopi kedamji abangphu bangphi atum do pulote nangkeleji Chiti achiklo niphai 1 arni penke bus chelengpo. Diphu lapen Donghap kacheleng bus bhara anam ke inut along 200 vet lapen lo kecharli riso ejang atum jongsi bangso abus along nangdun pulote bus bhara jumchetji pusi bus katevar Amar Dev Bey ahin pen pachini pon. Bangso bus Donghap kebar ponji apor adap porphai 5 ra achitim pen Diphu rongsopi anat cheleng ponpo lapen Diphu anat pen bangso bus nangkachirui ponthuji apor lake anerlo porphai 2 apor pensi bangso abus Donghap Therebasa lapen Thedong anat an pali pusi bus katevar Amar Dev Bey ahin pen pachini pon. Lapen bangso bus along kedunji abangphu bangphi jongsi do pulote kachiniji aphan mobile number lake 6903830699 number along le humri iknon. Angton alam kachiniji aphan bus katevar abangphu Amar Dev Bey ahin pen pherangke aphan kapachini pon alamthe le arju pon lonang. Den Arong pen nelitum apherangke Arun Terang nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Kopi athesi nangli pini pherangke kachopha pon la? Aphrangsi neli pherangke atum aphan kepha nangkok abangke lasonlo. Aphrangsi pherangke bitung aphan kehang pen apor pen nangpali thek apor aphrangsi pherangke klem abangphu atum aphan aphrangsi choro pajirlo, kardom. Lasi aphrangsi lasonlo pherangke aphan kepha nangkok alam abangke nelitum laso abus mate Hemkong along Therebasa pen Thedong lapen Donghap lapu vangpong ke Den Arong ha Diphu an paliji aphan kadokave rat det aphan pachiniji aphansi pherangke atum aphan ta kehanglo. Lasi kadokave kedamji akorte ingjir atum aphan tame mane hithi kedun sitame mane school kedun mane adon hem chedam pusitame joike joiphangji mene pu aphansi nelitum ta laso bus ke ha Inglong pen ha rongsopi an pachelengpo pulo. Lasi adap hadak pen nangkebarji apor abangke baji 5 ra achitim. Lapen ako nangkachirui thuji, Diphu pen nangkachirui thuji abangke nelitum abangke Diphu pen baji 2. Lasonsi pathiklo. Bus abhara abang ko-an la, Donghap, Therebasa, Thedong, Diphu Lengthor an? Non mat ke lapu Inglong pinak apot sitame 200 ba sonsi mathalo. Ne Den Arong pen ta 150 ke mati jo. Lasi 200. Diphu. Hala school osomar atum aphan pini pute komchet. Oh. Nanti pen lante laso bus kacheleng ponji ke? La September tarik 1 arni pensi cheng, pacheleng pon chengpo. September. Driver ke mane? Driver ta mena ma. Ton do anu kaprek ta do. Itum lon ani long nangcherapdun bangphu ta doji. Ang ton. Chalo bonta. Chalo la. APHLC asong pen BJP along kachepa-okdun aputhak Deihori APHLC Women Wing atum pen pherangke amei kephapon. Lasonsi Upper Deihori PS along kedamtang niphai 22 arni APHLC asong pen BJP along kachepa-okdun aputhak ahokpetsi kachepa-okdun pusi klardak pen pherangke athengno lamklar chipiponthu. Tangte pherangke athengno kapachinipon alamthe penle angton pen arjupon-ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Report lapen non neli men abang ke la lam than thesa, neli men chethanji ning ha, neli men ke Jonadi Beypi. Lapen non nelitum kethanji alam abang ke lake ahoklo, nelitum la non do-an dak kethanji alam anta isi avelo. Nelitum kethanji atum an tame dak selai thek laso alam ke ahoklo. Nelitum ladak do-an si kethanji ta lason avelo, alam abang ke isi avelo. Lasi nelitum ining kehang, ining aklong pensi, nelitum ining kehang pensi sang nang sitame kedam. Lasi bang nangkethan alam pu nelitum ta ining kehang kali mati bang nangthan chot pu ke, seta ining kehang pensi kedam. Lasi labang ke alangliphan kipu ta asap ining ke-oi do. Nelitum ta athema alangliphan junupik asonsi chetheklong. Lasi ahoklo labang ke nelitum ke alangliphan ta choro nangji, alangli ta nelitum aphan jor-bosti le nangpon kali lapen nangchojor dam le nangpon kali. Athema nelitum ning aklong pensi kedo, ning hang pensi kedo, lapen ning hang pensi BJP along ta chepa-okdunlo. Lasi labang ta nelitum aphan hadak le rok pen ta sir ta nelitum aphan ning arongpik lapen nelitum hadak kedun long apot ke sir aphan ta asose chorolo, athema nelitum aphan receive peme lapen nelitum aphan nangdeng peme. An helo, lasi anke la alangliphan kipu pusitame nelitum asap ning oi do, athema alangliphan ke nelitum alangli nelitum aphan nangpon bor-i kali. Athema nelitum hem asor atum ta nelitum along gari along an sitame nangchethondun lapen nelitum ta chingvai peme pensi dun. Athema penanso chingvai peme pen pi put nelitum dun thekthe. Lasi ning isipet pensi chingvai peme si nelitum kedun labang ke. To pini tarik 24 ajo apor parnisi 22 arnisi nelitum sir EM along kedamlo. Nelitum kechohang dam-i si kedam, mane ining hang pensi nelitum BJP along kechedun, kedun ining klarsap pensi nelitum kedun, athema BJP atum keklem kedam nelitum theklong-olo, mesen ajoksi nelitum ning kehang pensi kedun, lapen nelitum kedun, president le nelitum aphan kidnap pon ta kali, nangkepon bor-i ta kali, nelitum kedun ke nelitum methang ahem pensi, chor pensi, charjuyat, charjuyat si nelitum ta kedun. Anke nelitum aphan chor, ne chor sia gari along an nangthapdun. Ansi nelitum kedun. Lasi lapuson alam nangkeklang rok ke president si nelitum apiso so atum aphan an nangchonghu pipon-et pu lake ahok alam kali. Lake nelitum ke ning klarsap pensi BJP along kedun nelitum, sir nelitum aphan nangkechak, So, uthak to. Lake ahok kali lake. President le nelitum aphan kidnap pon ta kali, nangkarni pon bor-i ret ta kali, nelitum aning kehang pensi nelitum ke kedun. Amukala nangkarni ret, president nangkarni ret pule, nelitum kedunji kali, ining jongsi hanghe pute kosonlo, lake kedunji ke. Ining doklo, lasi nelitum ke kedunlo, BJP ta lasi kechedunlo, non abang ke sir EM along ansi nelitum meeting along le nelitum cylinder dam pon ta kali, hadak sir ahem along ansi nelitum kedam, sir atum aphan ta chetong dam pen, ining arongpik an nelitum chetong dam pen sir jumesen nelitum aphan alam nangkethandun he. Jumi-o lasi nelitum abang ning lutchoklo, lasi ning arongpru pensi nelitum hem chevanglo. Ahok kali, ahok kali lake. Nelitum aphan ke gari along an ke nelitum ha hem pen sitame vang rapchom si kevang. Vang rapchom si kevanglo, gari lapu angham nang-otdun dongsi nelitum aphan he. Chethapdun-et ansi nelitum gari pen dam-et si nelitum aphi latum anta do-etlo. Nelitum aphan nangchethen long prong si nangtum, lasi kosonsi lason alam ke kaningje penglo ma, chorong cheranglo he jok. Ning arongpik anlo nelitum, nelitum aphan lapuson akam pini ne nangpiji nangchelang ponverji pu nelitum aphan nangpulo, nelitum ta ning aronglo, lapen nelitum hem nangchelerok pen ta, ichor aphan ta lapusonsi kachethanlo ma, ning arongpru si nelitum ta kedolo ma, koson pen koson lo ne nelitum ta, neli ta oso nangkachethondun pen ajok amat lasi koson pen lo ne lason alam nangklangroklo jo. Ji, arnisi nelitum sir along kedam ke, nelitum aphan nangpon sitame, nelitum aphan nangponlo, sitame alangli sitame, nelitum aphan nangchongthoi pon ba nangkepon bor-i ta kali, ako alangli kidnap ta kali, nelitum methang methang hem asor ta nelitum aphan nangkethondun, la gari along an dunnoi. Pusi nelitum aphan nangtoidun, lasi nelitum ta ning kangsam pen mane, nelitum ta methang kedo kesung alam chechinisi sir along kedam, nelitum ning kethe pensi sir along ta damlo, lasi ansi sir ta nelitum aphan nangchardun pame, lasi nelitum ta ko methang hem chirang ta ning arong pen nangchele thulong pame. Chalo. Okay.